las mañaneras he sido objeto de infundios, he sido objeto de ataques, no solamente a mí, a mi familia, a mi origen, al color de mi piel, al color de mis ojos, porque es una discriminación inversa la que él hace. Porque aquí no todos somos iguales. El pueblo es de él y los demás ni a pueblo llegamos. Entonces es un hombre que tiene ese vicio de perversidad psicológica, de dividir, de confrontar y de hacerlo con resentimiento, con división, con odio, con venganza. Entonces no dudo que haya muchos más ataques a cualquiera de los aspirantes, pero estoy listo.